alle 5 in punto della sera. Un bambino portò il lenzuolo bianco alle 5 della sera. Una sporta di calce già pronta alle 5 della sera. Il resto era morte e solo morte alle 5 della sera. Il vento portò via i cotoni alle 5 della sera e l'ossido seminò cristallo e nichel alle 5 della sera. Già combatton la colomba e il leopardo alle 5 della sera e una coscia con un corno desolato alle 5 della sera. Cominciarono i suoni di bordone alle 5 della sera. Le campane d'arsenico ed il fumo alle 5 della sera. Negli angoli gruppi di silenzio alle 5 della sera. Solo il toro ha il cuore in alto alle 5 della sera. Quando venne il sudore di neve alle 5 della sera, quando l'arena si coperse di odio alle 5 della sera, la morte pose le uova nella ferita alle 5 della sera. Alle 5 della sera. Alle 5 in punto della sera. Una bara con ruote e il letto alle 5 della sera. Ossa e flauti suonano nelle tue orecchie alle 5 della sera. Il toro già mugghiava dalla fronte alle 5 della sera. La stanza si ridava d'agonia alle 5 della sera. Da lontano già avviene la cancrena alle 5 della sera. Tromba di giglio per i verdi inguini alle 5 della sera. Le ferite bruciavan come soli alle 5 della sera e la folla rompeva le finestre alle 5 della sera. Alle 5 della sera. Ah, che terribili 5 della sera. Erano le 5 a tutti gli orologi. Erano le 5 nell'ombra della sera. Alchimie du verbe. Depuis longtemps, je me vantais de posséder tous les paysages possibles et trouvais dérisoires les célébrités de la peinture et de la poésie moderne. J'aimais les peintures idiotes, dessus de porte, décors, une toile de saltimbanque, enseignes, enluminures populaires, la littérature démodée, latin d'église, livres érotiques sans orthographe, romans de nos aïeuls, contes de fées, petits livres de l'enfance, opéras vieux, refrains niais, rythmes changeants. Je rêvais croisade, voyage de découverte dont on n'a pas de relation, république sans histoire, guerre de religions étouffées, révolution de mœurs, déplacement de races et de continents. Je croyais à tous les enchantements. J'inventais la couleur des voyelles. A, noir. E, blanc. I, rouge. O, bleu. U, vert. Je réglais la forme et le mouvement de chaque consonne, et avec des rythmes instinctifs, je me flattais d'inventer un verbe poétique accessible un jour à l'autre à tous les sens. Je réservais la traduction. Ce fut d'abord une étude. J'écrivais des silences, des nuits. Je notais l'inexprimable. Je fixais des vertiges. Je m'habituais à l'hallucination simple. Je voyais très franchement une mosquée à la place d'une usine, une école de tambour faite par des anges, des calèches sur les routes du ciel, un salon au fond d'un lac, les monstres, les mystères, un titre de vaudeville dressait des épouvantes devant moi. Puis, j'expliquais mes sophismes magiques avec l'hallucination des mots. Je finis par trouver sacré le désordre de mon esprit. Le loup criait sous les feuilles en crachant les belles plumes de son repas de volaille. Comme lui, je me consume.
Ô bonheur, ô raison. J'écartai du ciel l'azur qui est du noir, et je vécus, étincelle d'or de la lumière nature. Je devins un opéra fabuleux. Je vis que tous les êtres ont une fatalité de bonheur. L'action n'est pas la vie, mais une façon de gâcher quelque force, un énervement. La morale est la faiblesse de la cervelle. Ma santé fut menacée. La terreur venait. Je tombais dans des sommeils de plusieurs jours. Et levé, je continuais les rêves les plus tristes. Je dus voyager, distraire les enchantements assemblés dans mon cerveau. Sur la mer, que j'aimais comme si elle eût dû me laver d'une souillure, je voyais se lever la croix consolatrice. J'avais été damné par l'arc-en-ciel. Ô saison, ô château, quelle âme est sans défaut. L'heure de la fuite, hélas, sera l'heure du trépas. Ô saison, ô château. Cela s'est passé. Je sais aujourd'hui saluer la beauté.